la farò a cappella e ogni riferimento o battuta sgradevole su questa cosa sarà cassata piazza grande con tante scuse a lucio galla piazza grande in pandemia osti che servono il mio pranzo non ce n'è è tutto chiuso in piazza grande e quando ho fame di mercati in plein air qui non ce n'è mangio sull'erba e ho molti amici intorno a me tutti assembrati in piazza grande pieni di guai e di rancori già lo so sbagliati o no a modo mio avrei bisogno di ristori anch'io a modo mio avrei bisogno di viaggiare zio una famiglia negativa non ce l'ho e la mia casa è piazza grande c'è chi mi crede col tampone invece no ma che ne so qui di infermiere generose non ce n'è rubole fiale in piazza grande e meno male che crisanti qui con me no lui non c'è a modo mio avrei bisogno di un modern anch'io manco lo danno se tu preghi dio vita sociale non la rivedrò mai mai a modo mio quello che so non l'ho voluto io e zone bianche per aprirsi non ne ho la vedo grigia in piazza grande c'era una vita c'eran sogni adesso no mi butto in po se ci sarà sempre più gente come me voglio morire in piazza grande tra i tanti che non ha un padrone visto che ha chiuso ahimè bravo